Tui jare sob somoi gomon bade harap no goroj. Jare tui tottun bej important mone gocchoj, te tore hono ekdin tottun durot jeinei tui gomon bade bojong no gorojje ajai. Tore te hono ekdin bojoman harap gurinei tottun te durot jebogoi. Sekkene tor monane hoda obo, "Iben hi olo? Hittey more edokken gurilo?" Sekke tottun pijor guribar mone hobode, "Ajole mui tore hi gocchong ai? Hittey edokken gurili? Hittey more durot pele gele?" Hintu mor hodane hotte, tui tare hissu request no guris, hissu no hoj, hissu pijoro no guris, tare tui jebatte de. Te jidu jebar sai. Debe ekdin tar bobissot hi obo? Nijor sottogan honodin panit no pore. Hintu nije nije honodin nijor sottogan pogodang gora no jai. Gai gai somoy ele Bhogobane ajil guri de. Tui tatte hodok gom babi doj, tare tui hodok sahajjo gocchoj, tatte tui hi no goroj, iben tottun tare hona no lagibo. Hitte hole jatte nahi tore durot pele jeyegoi, se ekdin tare thik to sanyen guri teyo tare pele jebogoi. Ajole iben ekkan chirontor sotto. Tui jare bojong guribi, bicchesot pora dibi, se ekdin tareyo hono ekjone bojoman bojong gurinei durot pele jebogoi. Iben ole pittimir niyom.